Dyma gerdd i helpu pobl Cymru wneud y penderfyniad cywir ar yr 8fed o Fehefin 2017. Does dim angen y cangen i hongian fan hyn, ond dwi'n mynnu bod hynny yn cynnu y fflam dan eich penol i chi fynd nôl i'r gorffennol i gofio ein hanes. Mynd nôl i'r gorffennol i'r dyfodol gallu cymryd y fantais. Does dim byd gwaith na ffuglen a ffaith yn cyfuno yn leithog fel pisio mewn gwaed. Maen nhw'n malu cachu yn fedrwch chi ddallu, y llygad sy'n pallu gweld heibio'r pacedi sy'n lledu a wedi hollti gymuned fel llechi a wedi anghofio bod ni'n etifeddu y gwely nath y banciau ei feiddi, so'r bobl yn heiddi, sdim un yn nhw'n deudi, gofynnwch be wneud i. Pwy o werin sy'n gorfod goroesi? Pwy o'r aros sy'n gallu arloesi bywydau sy'n gwbl wahanol i nhw y rai ar agenda hunanol, sy'n gorfodi pawb i aros yn dlawd i gario ymlaen fel tasa fe'n ffawd. Hwn yw y chwildro. Hwn yw y chwildro. Sdim angen y poen dros dro. Rwch y ffidil yn y to. Ond pwy fysa'n croesi y bysydd yn brysur yn rhoi negeseuon o'r bysys yn credu fod celwydd yn cludo'r cywilydd i ffwrdd o'r trigolion sy'n byw gyda'i gilydd, neu ffoduriad neu'r ystroniad o'r awyr a'r dŵr bod nhw wedi teithio yn bellach na nhw, trwy tywydd a ffiniau heb fwyta na dŵr am fywyd i weithio'n galetach na nhw. Mae Twitter yn ffeindio nhw sy'n gyfidio am y rai sydd yn llygad ei lle am fod y papurau yn redig i'r dde a wastad yn cuddio yn lle cyhuddo y rai sydd yn suddo mewn mynydd o gelwydd. Nid delwedd dyledu fod dim byd yn bod, fod gwelliant i ddod, fod trachwant yn dda a fod cymryd yn rhodd. Mae'n iechyd yn cael ei werthu. Mae'r anabl yn cael ei aberthu. Gan lywodrau sy'n gwrthod o'n medru, sy'n rhewi pan gallent ei leddfu. Brwydrwch dy'r gobaith i wella, neu gwisgwch fel merched Rebecca, i ddringo i fyny o'r llethre, cyn i fywydau gael ei ddifetha. 3,000,001, dys ni fod yn gytun, dangoswch y byd bod ni yma o hyd.